Duduknya babanjar madep di sini aja ya. Ah, ya, madep di sini. Ya, ya. Ah, ya, ya, cukup. Bisa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sambah tatumpah balimbago, lah nyato batampuak adaik. Dek taruih pandangan mato, padoman lah tibo di nan tarang. Lukisan agak lah jo jangko, kayu baukua lah bakabuang, aluran batang lah batitih, dalam janji kito lah basuo. Nan bak papatah kato adat, patitih cupak jo gantang, cewang jo rupo bamungkasuik, malantiang maadang tampuak, tantu ka buah alamatnyo. Tapi samantang pun baitu, aluran badan diri kami nan duduak barampek malam nangko. Jan cacek karano budi, kok cengeh karano laku. Angkatan sambah kami patinggi, salam jo maaf basarato. Puji jo syukur pado Tuhan, salawat jo salam untuak Nabi. Barakaik rahmat dek Baliau, kito basuo malam kini. Awa mulo rundiang disabuik, samo mangikuik kato Nabi, samo manyarah pado Allah. Allah Ta'ala kayo sungguah, Rasul Tuhan Nabi Muhammad ikutan kito ambo Allah. Maukua di ateh kayu, mahukum di ateh kato, manyiang tampek nan tumbuah, tumbuah sarupo iko kini. Aluran diri silang nan bapangka di acara silek barisuak pagi. Lah tumbuah niaik dalam ati, mupahum kokoh nan lah tabik. Manatiangkan carano basa barisi paket kesenian banamo Suok Saluang jo Dendang. Carito tak mungkin dipabanyak, dunsanak nan pagurau, dek ulah talang sarueh, kito basuo malam kini. Singkek kato buah rundiangan, ampun baribu kali ampun, rila jo maaf dikandaki. Nan mandanga urang panyantun, kami bagurau jo sanang hati. Dunsanak nan basamo, untuak partamo kali ko diputa sajo kasetnyo ka lagu Singgalang. Dek ampek asanyo, ampek nan datang nan dari tigo, duatan pusako di Minang, kabau alai lai sama aguah, kandang alai tuan ai. Ayo salam sambah di angke marilah. Salah jo maaf kami, cinta tamu jauah-jauah ka kota, lampau lai lah sawah gaduah mah. Tandai malai Tuan mai. Jadi cabiak kain dibali, dibali takado, eto alai, alai takado, eto alai, kini alai basambayang. Mintak tabiak kami bajanji, lalai kapado kito nan basamo, jiwa Tuan lai nan basamo, alai urang kuda sinyo deh, inyo alai basambayang. Antun baribu kali ampun, maaf kapado niniak mamak alai, alai niniak mamak alai, ragu nan badinyo re, dinyo iyo nan kanduang. Jari sapuluah kami susun, demak mamintak rila kerang banyak alai, alai kerang banyak alai, yang talah di dandi, denai iyo lah Tuan. Ampun baribu kali, ampun, marilah jo maaf dikan, daki tanggun yang jolah angkagonyo, ragu alai lai sawah dua mah, tandan alai Tuan ai. Nan mandanga urang panyantun, taman bagurau jo sanang, ati mak itu nan tuo depa, mulu alai lai sawah dua mah, tandan alai Tuan ai. Singgalah tanah jo tinggi, jatuah ka siak dahai, hai badahai. Di mano kini, jo kini. Alah bana satahun kini, rago putuih pitih tak sampai. Karano dinyo, dinyo. Yang mana? Oh, saluang. Ya. Saluang dendang. Kayak itu alat musik itu saluang. Itu hiburan di masa-masa tahun-tahun, ya, 40-an, dari tahun-tahun ini. Hiburan kan tidak ada dulu. Tidak ada hiburan sama sekali. Jadi inilah yang menyatukan komuniti, komunitas-komunitas dari saluang, saluang dendang ini. Saluang itu kan musik. Ini musik. Bahasa Gowa, Minangkabau. Dahulunya, setiap ada saluang ini, masyarakat berkumpul situ. Misal di sini atau di Bukittinggi atau di Padang. Jadi saling undang. Ya, sama dengan silat. Sama dengan silat. Iya, yang tahun 40-an itu sudah mulai marak gitu. Sebelumnya, sebelum itu sudah ada, tapi belum marak. Masih satu kampung, belum didatangi kampung lain. Setelah tahun 40-an itu, baru makin marak, makin berkembang. Dahulu kan tidak ada lampu, tidak ada lampu, pakai obor. Obor, jadi pakai apa saja kan, pakai lilin. Jadi untuk datang ke kampung orang tu susah. Susah. Baiklah, dunsanak pangurau, samalam kini, dek ulah talang sarueh, kito basuo malam nangko. Sikek ko indak kanduang uleh, gantiang ka putuih salamonyo. Baiak dunsanak, baiak nan di lua nan di dalam, buliah manyabuikan namo lagu nak kami tu masalah Kakida dari Sungai Batang, sangenek lai. Sangenek lai. Sani lagu ini. Bisa request. Oh, kau nak berisi dah? Sikit. Diresapi kan, diresapi nikmat. Enjoy. Bambu ya, di lubang ya, dikasih lubang. Mancari kamari tampanan dari muko-muko mangambek. Eloknyo budi jo rantai ka putuih juo. Iyo. Mancari anak api danau, ya Allah. Buang bangkai-bangkai lalu, jalan ka suruik kanai juo. Tangguik, tangguian. Oi, di nan arek lah kanduang duduak nenek-nenek mah, sabalik urang mandanga. Jo apo jangguik lah kanduang pupuak nenek-nenek dah, anto tumbuahnyo panjang bana. Tapi bawah sekali, ini paling bawah sekali. Untuak saluang-saluang bawah sekali. Tarik jauah. Bakandak dibari jauah. Ka dikuruang jadi panyakik, dikambang banyak, oya langannyo. Onde lah Tuhan lai. Kalau 4G kencang, Pak. 3G. Ndak ada 3G. Wah, jauah nah, Pak. Banyak. Aku sih baru pembukaan yang main di Kamalok tu. Apa tu? Minang kayu tu. Entah barotan. Tagak tu sini. Tunjang Seni. Ya, aku kini, Bang. Tunjang Seni kini. Talago Beni. Talago Beni. Tagak tu sinan. Oi, dari lua pakunjuang datang, den, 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 ma, Sijo, Bang. Sijo, Bang. Iya, Bang. Ini sado. Paling bawah, Bang. Oi, baru tampak bungo nan kambang, den, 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 ma, raso di sinan tampak. Bakandak lah ko buliah ka malai lagu bisa sudah iko. Bungo kambang diambiak buliah, pokoknyo rantiang jan binaso. Iyo. Baiklah, dunsanak, masih ado lagu nan takana, buliah tunjuak tangan. Kandak kami agiah pintak dipalakuan samalako. Untau barotan. Tolong diputa baliak arah ka ateh. Pulang lagu ka Payakumbuah, Cancang Kambiang Pidie. Jadi kadang-kadang orang asli itu sudah dia kiasan. Meaning-nya itu kadang-kadang dalam sekali. Jadi, orang saya pun kadang ndak. Ya, kadang-kadang tu bercanda kita yang duduk sini. Duduk sini, dia make joke ke kita. Bercanda kita. Saya punya ini. Dia kadang-kadang bergurau, tapi lucu-lucu kita. Gunuang Gambalo Itiak. Ari kini Kecamatan itu, Pak Uban. Ndak panik lah, Pak. Pakailah namonyo lagu nan tibo kami badendang, kami badendang kito nan punyo tampang tabuang urang lain nan mangilang. Oi, rusuah den inyo Dia periak jo galombang, nan pulau lah di jalan juo. Moyang tanah di dendi dengan. Apa ya, di sana? Diputa baliang-baliang ko ka tadi Kubu Gadang. Mulai dikarang lagu tu dek Inyiak Pelatiang di tahun 59. Kini diagiah ka lagu baru di Bateh Kota, Labuah Baru. Lagunyo Batang Arau. Lah, pulang lah, ya. Kalau pulang, pulang lah, ya. puta kaset ko baliak. Diagiah lagunyo ka tapi danau maninjau, Riak Pandan. Sampai Angku Tanjuang. Iya, iya, iya. Cek lagu. Cek lagu. Iya. Yang dia, eh. Bari dulu ka Riak Pandan, noi jan duduak, bamanuah juo lai Tuan. Bamanuah juo lima-limanyo dek Tuan. Itu tinggi. Jadi kalau misalnya tentang kunci perburuan, ada. Bara bana bajauah bajalan pasan Tuan. Indak ka lupo nan kanduang. Sudah. Indak ka lupo rusuah den dinyo lah dinyo. Iko dunsanak awak nan kamari ko datang dari Malaysia. Tolong bawa dalam pantun. Beliau dari Kuala Lumpur, dari Gombak, Shah Alam, ya. Oh, dari Inggris, Bang, Bang Kasti. Hah? Dari Inggris. Dari Inggris. Oh. Dari Malaysia, kau dari Malaysia, Malaysia. Oh, iya. Malaysia. Malaysia dan dari Inggris. Ya. Rombongan dari Malaysia banda, ngasaluang samalam bola odi wahai, samalam ko di mari manyolah Tuhan. Dipandang gabek lai lunggarasi, iyo buah di nan punyo lah, oh Tuhan ai. Di nan punyo karang-karang den lah Tuhan ai. Dari Inggris, karano lai datang dek Misakuran, jo kawan-kawan lawai Tuhan ai, jo kawan-kawan di ma-di manyo nan kanduang ai. Kami kan di Cino, dia betul tadi. Sadang mamandang awak lai sayang kini dapek, oi, mairiang anak wali, oi, oi, mairiang rusuah badan deno Tuhan. Apa awak yang Baitu pulo jo Apak Wali sagandiangnyo. Arek ditampuah, oi buah dulu pinggalan sayuik ka panjuluaknyo, oi Pak Wawa, oi panjuluaknyo, di manyo kini, manyo kini. Mambali sidin jo marekan ka Payokumbuah di ari Akaik lah dapek kain saukuran baguntiang bajaik balun dek tukang tolong manyudahkan talatak apo ka gunonyo. Kami mandapek ka bangin nan kambang si bungo intan pamenan Allah di Muhammad, bialah bungo larangan kumbang baniaik, nak kaki unta gadai balun dapek jalan Tuhan ai. Kini mamandang jauah sajo, Kini mamandang jauah juo, yo dah. Banyak ado komen, Mak. Ki Apik marandang kopi. Marandang kopi, oi, namonyo lagi, lai ko sanang, iyo, pandanganyo, lagu badan, oh, Tuhan, di ma-di-manyo. Oi, kandek Tuan, oi, pauji-uji, kandek kami dah. Siang, weh. Dia yang ngirim. Kok awak minta dia bawa dia. Dia ko di foto, dia foto baduo tu kecek ni jo pinang. Jo pinang di balakang jo kapak. Tu sompeng dah kalau jo kapak, bana. Nak balah duo tu, Pak, eh. Wah, kalah dah, Pak. Awak ciek masuak empat tigo. Foto lo nyo sadang mantuak. Awak sadang mantuak. Baiaklah, dunsanak, urang Pagurau datang nan dari Tigo Luak. Kini kaset kami puta ka arah Kota Padang Panjang, lagunyo Gunuang. Tolong, teknisi saya tambah. Tes. Ah, tu nyo. Ya, Mak, lah gadang. Of entertainment. Before television, before internet, people used to gather and listen. Listen and sometimes to make jokes. Cek satu, halo. The audience. Halo. They tell that I'm fat, something like that, you know. Cek satu. Cek. And I have this beard. Halo, cek satu, halo. Yeah. So, you never realize that actually all this time they already bullying you. Guys, well, guys. That serious, you know. It's a, Halo, tes satu. It's a form of entertainment, yeah. Even just now he's bullying Mister Wali Kota, ya. Yeah. Cek satu, halo. Halo. Tes satu, halo. Halo. Is the name of the land. May we have silence from all of you in the heart.